Уонна сразу үлэлии бараллар дьону. Оҕолорун сиэннэригэр эһээлээх эбээлэригэр биэрээри гыналлар дьону туох диэн ити. Вот арааһынай буолар. Олоххо итэргэ сыһыан да түбэлтэ да арааһынай буолар. Холобура, ону буоллаҕына мин маннык саныыбын. Билигин ити детсад диэн тэрийэллэр дии. Детсад. Детсад ити үп-харчы туһунан баарын ыал тутулугар эһигин эппэтэхпин холобура. Холобура, оҕо детсадка көрүллэригэр государство ый аайы 34 тыһыынчаны көрөр. Биирдэ оҕо. Төрдүн тыһыынча, 30 тыһыынча, 30 тыһыынча уонча сыл тутусуйда. Билигин ааҕан көрбүт суох. Билигин төрдүн сүбүөнчү буолтум. Бу хаччыны эттэ. Бу хаччыны ыалга бириэхэ наада. Ыал аҕатыгар эн бу хаччыны детсадка биэр, баһаалта ол хаччыны дьэн детсадка биэр, оҕону онно туттар. Бэйэҥ быһаараҕын. Эбэтэр бу хаччыны атын ол этэргэ эбээҕэр биэр уонна эбээтэ көрдүн. Государство биэрэр. Государство мин оҕону барытын детсадка көрөн, онно хаччы биэрэр. Онно, конечно, үлэһиттэр оннук маннык воспитатель, санитарка буолаллар, но на самом деле үөрэх хаччыта миинигин ханан. Мин оҕом үөрэнэригэр сүүһүнэн тыынча көрөллөр. Ону миэхэ биэриэхтээхтэр, ыал аҕатыгар. Ону ыал аҕата оскуола директорыттан тиийэн онно договордаһан мин оҕобун үөрт. Договор диэн этинэр, мин эйиэхэ оҕобун үөрэттэрэ биэрэбин, бу государство биэрэр хаччыны ийэ биэрэбин. Эн буола мин оҕобор маннык билиини, маннык быһыыны-майгыны маны оҥоруохтааххын диэн икки өттүттэн договордаһыы буолар. Оччоҕуна ыал тутула дьэбиир. Оттон, биллэн турар, оскуолаҕа хаччы кэлэр эн как будто эн кэлиҥҥин кимтэн көрдөн. На самом деле оскуола мы же нанимаем, это же наши деньги. Холобура. Ону, ону биһэ биэриэхтэ. Огонон баран, орохта, о, хаччыны берханы ардылар эттэрэ диэн да. Аны батах, билигин хайда баарар хаччыны краскалаһан диэн бар. Электронный был. Электронный эн оскуолаттан атын, детсадтан атын туттар кыаҕым. Туттар кыаҕым оскуолара биэрэр кыахтаах. Эбэтэр үөрэхтээһиҥҥэ эрэ биэрэр кыахтаах. Ол ону хайда баарар программалаан оҥоһуллар. Урут мин туох диэн оҥоро иликтим. Сертификат диэн, сертификат агрочек диэн. Ону холобур ити сүөһү төбөтүнэн хаччы биэриэххэ диэн эттэххинэ эмиэ сөбүлэһэр сөбүлэспэт буоллар, онон биһиги агрочек диэн оҥороммут ыалларга сүөһү төбөтүнэн хаччыны биэр. Ол гынан баран хаччыны биэрдэххинэ маннык ону диэн кэпсиибин. Оннук концепция уруйан указ не таһатабыт. Михаил Мишка. Оны ол бырааппыт сыар быылах. Төрөөбүт дойдубар Өктөмҥө тахха мин барылары уонна тыынчын түҥэттим. Ыалга. Ону бараннар бары холодильник телевизор атласты. Сиэрин көргө туттуотулар дии. Ну күн аҥаара көрбүтүм онно. Конечно, хаччы биэрдэх күннэ хевлин кыһалҕатыгар тутталлар. Ону балан миэнэ атын этэ мин агрочек берем, онно этэбин. Эн бу хаччыны, бу хаччыны сүөһү хаҥатаргар, сүөһү атылларгар, комбикорма атылларгар, от атылларгар, атын оттуу тэрили ыларгар аргыга көҥүллэммэт, атыҥҥа көҥүллэммэт, ол ону туттарга эрэ туттаҕын. Ону кини холобура заявка түһэрэр, ол заявкатын бүйтэн тиэргэнэр аҕалар түһэрэн биэрэр. Биир оннуга оҥорбут тоҕуон сыллах. Төһө сүөһүлээҕинэн. Үрдээҕин биһирэммитэ, оттон бары курдук диэн үрдээх эргээттэргиттэн бабаас Онон буоллаҕына ол хаччы ыалга бэриллиэхтээх. Ыалга бэриллэр хаччы элбэх. Ыалга бэр үөрэхтээһин, доруобуйа харыстабыла, ЖКХ-ҕа бэриллэр үп-харчы уонна тыа хаһаайыстыбатыгар бэриллэр үп-харчы. Ити барыта ыалынан барыахтаах. Ол аата ыал тутулун биир тутуохтаах. Онно сытар. Ону ону оҥорботоххуна, конечно, ыал ыал диэн төрдө төбөтө ыал диэн төрүттэр. Онно бэриллиэхтээх.